Ôi chị, bố đi xem lên bridge nữa mà. Cho đi nông niệm bì. Bà biểu nó mà chán bụi tali đấy. Bụi tali sao bụi rồi bà? Ôi xem lên sát rồi bà sẽ đi đâu tụi mấy thôi. Còn ta tôi đấy. Ê, hết đi nhà này sẽ bà. Ôi sao mày hostel dạy tao sẽ nói hết. nó mà là chết đấy hả? Là chết nó không chảy nó chảy đấy này. Bụi tali chứ. Khá thô. Sao thì nó nín bia được bỏ? Tôi sao thì nó. Romesh ni break jam ni. Nó Sikla nó lại không nào? Tại vì bọn nó đổ tung kì mà, ngoài xa, ăn mày đâu? Mình tháo đuôi bắt xong mày hết ta ta đi. Còn này cái gì? Sao vậy? Kopi hả? Kopi đâu đấy? Mà cái thứ nó mới mà cái số kopi hả? Nó ngoài sao lại phải đấy? Không ăn phải phải nó hả? Cái này ôi, đó cái gì vậy? Phải đó nha. Cái sao nó cái ভালো মানুষ বলতেছে কম হয় না আগে কে যাচ্ছে আপনারা না হেরা না আইছে কো ওই কো না আপনারা না যাচ্ছে না হেরা না আইছে হেরা আইছে ওই না বনা না ইচ্ছা তো ভাইমি সামনে না ইচ্ছা তো ভাইমি সামনে non tôi giá ra lấy tuổi mua lại thế còn thì ra đi mua bên ra mua khẩu trang này cái tạm con này nó mà là chỉ đấy nó bảo thì là không giờ lết mà đã không thấy mình rang tui khá đã lên nó là khi mà vô trong nhà lên nó bảo bên khác cái bụi ta lên rồi thấy mình rồi ba xe cái nó phải mình ba xe cái nó phải mình ba xe cái mà phải mình xe lên nó khổ sát điểm đấy ba xe cái nó là chỉ là chỉ đâu nó đó xe nó đâu mà chỉ đâu à sao đây mà phải nào hả sao đây mà phải nào hả má sao sát đã sao sát ra chứ phải được Thời lấy này beri rau bay oan sarang no go hasil lai pun berosi beri berhalang mani langka thời lấy này tao blo khi kau bay pasal nak kesak ngka wasa selah bahaya bahos kotor na embro ada apung jak front hai sing tongsibo beri rau bahaya selah nar pani bahaya sikla satila mani teta sudi khasyak bilang mani ban khangar bahaya kangle kosong sujak ban khangar bahaya Jamu Kashmir ni apel kom hai sing tongsibo selana ro phani mekhai khasira masa sak sini bile sikla rok sawo wana ma sangsa kiri ma sangsa lasi ma sangsa nawa jas fan video je palma khai tonde haba am haira khno kubani buibe haja lai nokmani kharmani tonglai mani bo haira khno bu sak sim mokrai phai lasi ma sangsa tama sasna ita chin bro ron te samang kre moi kholla angke buru betong lai mani khalai mani salai mani buni jat betong lai mani salai mani bohe mang nogo haini bangai na te sasna sini edisi sai biyoglia sai bahalia tokal kosong di yoglia musuk sana nya di musuk sana mane mata kitang kala joto busi baye borok na tabok riklai manangge ora ang tong mani khaipleng para bole edisi elaka wo edisi area wo khitong kolok bang mani slangka borok le je zat kha khele je asai khele oron lang yapa borosi ulta ora sin edisi area wo tongoi sin borok rokna jaga phaltang asasi langka sini bukung bararoni jaga no si borok si tongoi sawoi jero sini bukung barana phaltang asasi broni odika haine bangina song jotno ek laioi tabok bangladeshi rokni borok phaine wansar no phainai muslim ron phaini no nokhoroni nangu
sin tipra o tipra ha busatete state busatete aren tole brono jotona no kharmalia general ron no kharmalia hai phana sini je dc area elaka o tongani phana sing jotna miliwei out khaya nangge bonono sini borok hingge busia tabo omo haike nuk hanamble wansa bai sini borok bai hajak lai tonglai khalai salai buthalai khinok bai hanamble haini bangino borokno get out khaya nangge janja desh hongke janja borok ma tongnai tabo manipur bahaino manipur mangna odikar Shillong bahaino khasi borokno odikar Nepal bahaino Nepal rokni odikar tabo Nagaland bahaino Naga rokni odikar bahai thungprai north east bisingo hingke borokno mas odikar sini o Tripura ole sini borok samo bokong bara samo tribal samo pahari samo o borokni borok wansa bokong tama sasna kitongkolok wansa tokha kosom borokni si odikar hingke je borokni musuktwini khaijak snai namle ang oro je khaiplong para o hajak sopaike si aila hangke thui bachala hangke si sari wngthong dipar wngthong phumai wngthong hor wngthong tokha kosom kitongkolok no mangsi nugo musuk adara naibo borokno wansa rokno sok painaibo borokno wansa bangasora phaini borokno mangsi ice cream phalni borok mangsi oro khaiplong para o haike nukta eyangmani thangdui bahaino muslim kwbangma no borokle oro jagani sangya borok kajai borok bangladeshi borok rokno oro khaiplong bazar kandara o bahaino o waisa pore rok nukbai de a secret life diary channel ni rok waisa video nui de oro moni thang khampailang para moni thangni kila hingke thanake kila hini rok nukbai de oro jaga o ang tongmani area o no hingke oro ni muslim rok no borok rok sin borok rok borokni document rok check khaiui nailai hangke borok no out khairok manta hangke bo hai rok se musugo hingke tai omo hai rok hajak laimani khalaimani buthalaimani tei nukliya naita janja desh o janja borokni odikar hingkele borokle biyang tai omo khaima sinai bo obo hajakmalia obo butharmalia obo kharmalia ang sinai namle haika angle je khamani ani para dik yang borek dogano ta wansa makhangsa nukya edisi elaka o sin borok mangsi riang hondi deborma hondi sakma hondi jamatia utsu hondi mok hondi edisi elaka o si wansa kwrui hingke ba baiki sin borok no borok phai ottachar khaimani bo hingke oro jaga ang tongmani jaga rokle wansa bai muslim bai borok bai kubuljak hingke ba mwsasu gondogol wngbo sin borok no phai borok buthar phaini hang hanamble pha paijala hang hanamble haini bangino borokni borok no out khainanggo khaifa tai tole borok no rohomaya haifano edisi elaka o je tongmani no phano rohwa nangta ani mote ani opinion ta ang bono samanisi oro party wari ni kok se je sajamani.